Top aningve puthot Duarbagori APHLC ajatai along pen labangso abirta kipipon along nangkahumridun lapen nangkarjudun atum an aphan tame ajo keme akardom nanglitum kadokave Karbi Anglong arat an aphan tame nelihin pen kardom nangchipilo, kardom. Lasi peningve labangso Duarbagori APHLC ajatai along pen Karbi arat atum aphan labangso abirta nangkevanpi lake non MLA election nangkelelo. Lasi bangphu kangvai pemeji aphan lapen nanglilong kedo avote koson abangphu aphansi nangli matha pame pen nangli vote ador keso bangphu kangvaidun thekji aphansi neli labangso ajatai along pen nanglitum aphan neli birta piponji. Neli labangso ajatai along pen Karbi arat atum an aphan kachongvai thekji aphansi neli labangso ajatai along pen neli pachiniponpo. Pini ilitum Karbi Anglong along tame bangphu kilit ke dambom vangbomlo lapen party tame dambom vangbomlo. Setame pini ilitum asongtin aparty tame Karbi Anglong arat ilitum pini kejokvan avedet. Lake kopi pulo ma pulote council keja bangphu atum ilitum Sixth Schedule arlo, Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 paragraph 20 ateng pen aron selamledet pen ajok pini ilitum keche kebe atum angtan pen kevang atum jakong nanglongdunlok lapen dimklong nanglongdunlok lapen Sixth Schedule arlo alongle phelang anta angtan pen kevang atumsi nangcherai lap aputhak pini Karbi atum methang alongri alongpa along dimklong avedetlo. Lapen ilitum council along methang separate voter list kaselamji aphan lapuson ajakong dolo tame pini council kechari atum council aron ta selamledetlo. Lapen pini ilitum council along keche kebe atum aphan voter list pen kangthanthedet pen ajok lapen trading license pen patta pen kangthan haihedet pen ajok pini ilitum angtan pen kevang atumsi ilitum methang Karbi Anglong mate Sixth Schedule arlo aronre pen longle phelang dimklong nangkelongdunlok ajakong kedolo. Lapen PGR VGR along kedo aronre pen atum aphan tame pini council atum ketharleji ajakong do setame pini tharle ponpedetlo. Keche kebe atum aphan voter list pen kangthan-et nangji ajakong ta dolo. Patta pen trading license pen kangthan-etji ta ajakong dolo. Methang separate voter list selamdet nangji ajakong dolo. Setame ilitum council along itum aphan pini ante iselam pipedet ajok, aron kapinchongchedet pen ajok pini ilitum aphan methang Karbi Anglong kedo arat atum kedo nangji adim aklong avebomlo. Lapen apotsi ilitum aphan elangplotlo. Laso apotsi pini Karbi Anglong longri longpat jok nangji lapen ilitum akhei jokvan nangji pusi APHLC asong pen Sar J.I. Kathar amahang patheklo. Lapen Sar J.I. Kathar pen ajok ilitum aphan Karbi arat aphan aron alam nangthanlo. Lapen pini Sixth Schedule alam aputhak pini kadokave Karbi Anglong arat do-an ta kachini ke Sar J.I. Kathar pen henlo. Lapen ilitum keche kebe atum aphan voter list pen kangthanji labangso aputhak alam kaningjedak hai ta Sar J.I. Kathar pen henlo. Lapen ilitum keche kebe atum aphan patta lapen trading license pen ingthan nangji puta alangli ahin pensi pangdaklo. Karbi Anglong along aron alam kechini an ove kimi atum aphan kemesen akamatha kachesong thekji aphan lapen methang alongri longpat kacheraikom thekji aphan ke Sar J.I. Kathar pensi aron alam nangthanlo. Lasi APHLC asong jongsi pini council pachari longlo, Karbi arat atum labangso council along jongsi kachepahemphu longji aphan jakong pilo pulote lake klemvekpo lapen chunvekpo. Alangtum APHLC asong jongsi Council ingni longlo pulote aron ateng pen eviction vekpo. Lapen council aron selam vekpo. Lapen trading license patta pen keche kebe atum aphan ingthan vekpo. Lapen aron re pen kedo atum an aphan ke alanglitum council jongsi chepahemphulo lapen ingni longlo pulote labangso aron atang lake alangtum klem vekpo. Labangso along jongsi nangli jongsi mesen pulote nangli ador keso avote APHLC asong aphan le nangli vote jok. Neli paningve apor Duarbagori APHLC achatai along pen labangso abirta Karbi Anglong arat atum aphan kepiji aphansi neli labangso achatai nanglitum athengno vanlo. Lasi non MLA election labangso kilit ahut nanglitum matha pame lapen nangli pok aling tai pen munthi pame pen ilitum Karbi Anglong jongsi kejok van nangji lapen kemesenji aphan pulotangte nangli labangso ador keso avote nangli matha pame penle nonke bangphu nangli ingvai dun ingnon. Bangphu kangvaiji abangke nangli alongsi kamatha ajakong dolo. Lapen nanglisi Karbi Anglong komat abangphusi ilitum Karbi akhei aphan ekejok van kevanpiji abang abangphu ke nanglisi kangvai dunji ajakong dolo. Lasi neli Duarbagori pen labangso achatai along pen nanglitum kadokave Karbi Anglong arat atum an aphanta, anuttin aphanta neli labangso achatai along pen kepachiniji aphansi neli paningve labangso achatai along nanglitum athengno labangso abirta vanlo. Neli labangso abirta kethan ke lapu-ansi neli rip-ik chekpo. Kardom.